Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu Gangstar CJ Sprayer Grove Street Gang GTA San Andreas. Das letzte Mal. Ah, warte, ich sag's gerade. Ich muss das Telefon abnehmen. Carl, it's Officer Hernandez. Who? Oh. Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski. Oh, the bitch. What the hell you want? Hey, show me some respect, boy. Go fuck yourself. You just a bitch. You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. Looking You for hear me? problems? We're watching you. Whatever you say, bitch. Wir haben das letzte Mal ein bisschen angefangen mit Sprayer und so, zeigen, dass wir wieder da sind. Mit dem Ryder haben wir probiert, einen Pizzabäcker oder was das immer da ausrauben, aber es hat Hey, nicht geklappt. you gotta keep it real, man. Cleaning Ain't the nobody hood. Give a shit about the hood. I do. All they do is sell yay and ruin the place. No crack ever made a gang tight. I don't know, man. What's up, y'all? What's up, CJ? What's cracking? Man, all they care about is smoking and money. You can't knock a homie's hustle, Sweet. Them marks ain't soldiers. They idiots trying to be businessmen. Yeah, but they down with us, man. All they down with is money. CJ, go down there and show these fools you mean business. These chumps from the Ballas are sweating the homies. Go put pressure on them. Let's do it. We've been putting time in the hood, but we gotta get the homies back together. Like the old days. Yeah, you right. So you and Ryder go handle your business. Man, they're slang to their own mama. They don't care about nothing. You're naive, my friend. We gotta keep our focus. We need some backup. You seen B Dup? Nah, but him and the homeboy Bear, they good to have on our side. Oh, Big Bear? Yeah, them base slangers gonna be sorry now. Hey, Also. B Dup is only a couple of blocks away. The hood's all messed up, huh? Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out. Also, wir wollen jetzt ein paar Gangmitglieder von früher rekrutieren. Apart from Smoke, Sweet, and you know yours truly. Grove Street don't bang no more. Yeah, just get blown. For sure. Eben, Grove Street ist am Boden und überhaupt. Wir probieren jetzt ein paar gute Leute zusammenzukriegen, dass wir wieder können anfangen können. Hey, slow down, fool. You don't even know which door it is. Whatever, man. This it? Yeah, this it right here. Open up! You sure he still live here? Fool, I told you this it. Open up! Who the fuck is it? CJ, the fuck you want? Get the fuck out of here. Wait, hold up, man. What happened to for life, nigga? The only thing that matters is the hood, homie. But you'll never understand what getting this money is like. You know what, man? Get the fuck out of here before you be laying on your back. Big Bear, come check this fool. Hey, Bear? Big Bear, that's you? Hey, you still from the hood, homie, or Nah, what? the only thing Bear give a fuck about is smoking and keeping my house clean. Ain't that right, Big Bear? Hell yeah. Hell yeah, what? Hell yeah, sir. Now go make that motherfucking toilet sparkle. Oh, no, man. Man. Bear, come on. Everyone likes to party sometime, CJ. I'll see you around. Stay the fuck from round here, punk. Hey, nigga, fuck you. Ja, Crack. Big Bear, Crackhead geworden. This is fucked up. Der da ist ein Dealer geworden, hat jetzt Crack Geld. can do that to Big Bear, turn him into a base slave. The average motherfucker ain't got a chance. Damn dope fiends and drug addicts everywhere in the city. Piss me off. Look like it's up to us then. Let's just cruise through the hood and find us somebody selling. Ah, wir können gar nicht aussteigen. Einsteigen. Wir müssen einfach den Crack-Dealer go zusammenschlagen dort. Der anderen Strassenseite. Hey, Buster, wait up! Komm! Ryder. Ist cool. Rauch ein bisschen weniger. So, da sehen wir ihn schon mit einem neuen Kunden von uns. Schaut den mal an. Grüner T-Shirt geht go Crack kaufen. Es geht mal gar nicht. Ey. Jo, Hey, Nigga. partner, I'm working, man. Oh, you think you whore? Hörst echt auf da. Oh, you ain't gonna win this. Da, nimm das! Crackhead. Man, I know this cat. He a punk used to run with a Front Yard Balla OG from Idlewood. I know his place. It's just across the tracks there. Let's check it out. Hey, ain't that Front Yard turf? Man, are you a buster? Nah, I'm down, homie. Bam. Hey, grab hold of that bat over there. Sehr schön. Was müssen wir jetzt machen? Ah, jetzt gehen wir zu den Dealer. Hey, over here. Come on, keep up. Come on, Man, Ryder. we on a serious mission now. Jetzt sind wir auf einer ernsthaften Mission. Wir gehen mitten bei denen in die Höhle rein, Crackhöhle. Ja, Man, gell. don't sweat it, homie. Everybody in the hood know Ballas are pussies. Jeder weiß, Ballas sind Pussys, also los. Wee! Man, you can smell a crack den a mile away. Yeah, let's shoot through and introduce ourselves. Also zeigen wir es den Bastarden. Good afternoon, Balla dope pushers. Grove Street OGs Schau mal coming hin im through Raum. damage. Ja, Fuck them Grove Street fools. Grove Street going down. Ninja these motherfuckers. Ninja these motherfuckers. Was? Der lebt ja Man, noch. you best stop tripping. Can't hurt me, I'm a real baller. Ja, jetzt Hey, I'm kommst du big, wieder, hä? but I'm standing Jetzt on my kommst du wieder, wallet. also komm. Da, You hit like a girl, nigga. Gesicht. So, Don't block. dann fertig. Jetzt ist noch einer rum, da. You calling Du CJ a bitch? Grusige Crackrauchers. Noch mal einer. Raise the fuck up out my. Let's go, bitch. Bam. Son. Okay. Ich glaube, das sind alle gewesen. Ja. You're messing up my greña. You should have stayed Grusige at home. Frau. Eigentlich solltest du keine Frauen schlagen, aber das ist so eine Drogenabhängige. Grusig. So. Now Ballas Zeig want mir's Grove deine Street Ballas. families on their way back up. For sure, homie. Bulle. And what's more, you ain't run out on me. Times changing. Stop Oh it. man, they gonna be mad at us. Ah, Man, I warn the gang dann mal later. das Auto. For now, let's just bask in the silence Komm of raus. victory, motherfucker. Braucht das Auto. Let's get back to the hood. Nachher noch mal etwas essen. Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real banging. Yeah, Grove gonna get back on his feet now, for sure though. Eben, Later, Grove kommt zurück auf ihre Füße. Little bit more respect. I know I'm looking too good these days. Ja, sweet, was hast du für mich? What's happening with you, Drive-through. Ryder? Respect has to be earned, sweet, just like money. So what you saying? You don't respect me? What I'm saying is, Speak up, nigga. I'm hungry. Man, shit. Hey, what's Man going cannot on? live on bread alone. I know. I tried that shit. Carl, you look a little thin, man. You gotta be hungry, man. Yeah, Man, I what could you eat. fools trying to eat? That's what about wrong. some tacos? Tacos again? Hell no. Chicken, man. No Man, discussion. I don't want no chicken. Carl, you dry. Smoke look like he gonna pass out. Ich fahre, weil der Smoke fast passed out ist vom vielen Rauchen. Okay, How moms get machen killed? wir. We gotta talk about it. We all gotta talk about it. They was going for sweet. How you supposed to know that? You know what people are like. Say they have love for you, but won't say a word. Too damn scared. Some people say they saw a green saber doing the work, then speeding away. Yeah, but people like to talk, don't they? Anyway, that's half a cent. Eben, ein Green Saber sei durch, das ist eine Automarke, die es da in diesem Spiel gibt. Und der hat What do you want? You gotta eat Mutter to keep your verschossen, strength die up, Leute man. drin. Hey, I'll take a number 9. Fat boy. Give me a number 9, just like his. Let me get a number 6 with extra dip. I'll have 2 number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, 2 number 45, 1 with cheese, and a large soda. Hey, sorry, bruh. You know I gotta know about mine. I know, CJ, I know. I mean, I'm just trying not to think about it, is all. I mean, I didn't even know she was hit until it was all over. Yeah, right. Let's eat. Hey, don't we got beef around here? We been getting into it with these fools. I can't stand cold food. Unlike you, I ain't never ate from a trash can. Oh, shit. Trash can bitch. Pass me my food. Hey, look. Kilo Trey scoping us out. Damn, Ryder, you a jinx. Shit, them motherfuckers headed to the hood. Drive by. Speed it up a little. We sit. Los, das können wir nicht voll sitzen lassen. Jetzt schlagen wir zurück, ich sag's euch. Why you ain't Come on. flashing, Smoke? Come on. I'll shoot him when I'm Shoot done him. eating. Quit stuffing your motherfucking mouth. Let's go. I ain't stuffing it, homie. I'm enjoying my meal. Hey, kill that asshole. Come on, gangsters. Great sandwich. Shoot. Smoke, stop stuffing your face and Sorry, start G. popping them ballers. I'm trying to enjoy my food. Stand out here. Obwohl ist das natürlich legal, die wollen selber nicht da drin involviert werden. I'm just finishing my fry. My special. Oh shit, you got ketchup all over the seat. Move it, The CJ. business Oh, at hand, schießt jetzt runter. motherfucker. The business at hand. But these was clean pants. Wir müssen es jetzt so lange machen, bis das Auto anfängt zu brennen und die rausflüchten. Dann können wir es noch päckeln. Roll. Come on, come on. CJ, Gangster. watch the damn road. Ja. Chill, motherfucker. This ain't a Sunday drive situation. My soda, it's all over the fucking floor. We need to Yeah. suck it up once we're done. Speed it up a little. We sit on the Balla car. Oh. Tschüss, los, los, los. So, jetzt müssen wir eigentlich flüchten und schnell zurück, aber ich hole mir da noch einen Stiel raus. Haben wir gerade 60 Schuss, das ist schon mal nicht schlecht. Wenn wir uns mal wehren müssen. Und let's get back to the hood. Damn, that was some serious shit. Yeah, man, those Balla fools won't try that again. Carl, let's get back to the Grove. All right, I'm on it. Oh, man. That food filled the hole. You chubby motherfucker. Next time you better start blast or I'ma blast you myself. Smoke, you wide, man. I mean, Steckt wide. fest. And that's why you love me, baby. Schauen. Get in, nigga. Nein. Nein. Ich sitze fest da. Ah, That's jetzt one up geht's. for the Grove. Say what, Smoke? All you managed to do was eat my damn food up. Yeah, it was getting cold. Y'all coming in for a beer? Nah, baby. I need to get back to the crib. CJ, give me a ride. All right, Smoke, let's go. See y'all later. Big Smoke hat gar nicht mitgeholfen schiessen, sondern er hat einfach so sein Essen gegessen, weil es kalt geworden ist. Und am Ryder sein Essen hat er auch noch gegessen. Smoke. Okay, ich bring dir einen Schein. Smoke? Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, homie. What? Nothing, nothing. Just some poetry I read. Hey, Smoke, Ballas. tell me why you moved out the Grove. Man, got some money from my aunt. I mean, it's a nice place and all, but the Grove is in my heart, baby. It's where my dogs is at. Eben. Yeah, okay, homie. Grove, er ist weggezogen von der Grove Street und er hat nicht so Hey, thanks, gefragt, wieso. Und die Hey, Tante, ja, I miss hat having you around, bro. Geld von der Tante bekommen Thanks, und das man. ist schön. I Und wish so. Sweet thought like that. He don't mean it, CJ. He's still real tore up about your moms, man. Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie. Get yourself smoky smoke on smoke. Okay, man. What wonderful drive. Ja, wir können erst etwas fressen, würde ich sagen. Wir dann zurückgehen zum Sweet. Gib mir some Pizza. Hoffentlich erkennt er mich nicht. Ich glaube es nicht. Yo, what up? Yeah. Hey, CJ, it's Sweet. Hey, what's up? If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you. You're too skinny, CJ. You need to pack on some muscle. If I wanted nagging, all I'd right. buy a clockwork wife. Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know. Yeah, I guess. There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove. Go check it out and get yourself a gangster physique. I'll scope it out. Later, man. Also, wir sind jetzt ein bisschen zu dünn und wir sollen da genau in diesem Gym noch ein bisschen Muskeln ansetzen. Ja, machen wir doch. Sobald wir etwas gefressen haben. Jetzt gibt's zuerst Pizza Medium. You want a pizza or what? Yeah, man. Give me a Pizza. And a Sprunk drink. Yeah, man. We're out of napkins. Und feinen Salamisalat. Ja, geh aus dem Weg, Arschloch. Ich bin Gangster. So. Ein bisschen Respekt, weißt du. Also, gehen wir ein bisschen Muskeln ansetzen. Ja, Muskeln brauchst du eigentlich nur am Anfang und dass es halt einfach gut aussieht. So. Mehr brauchst du es nicht. Man kann dann auch noch neue Techniken lernen und so, Kampftechniken, das ist auch noch witzig. Aber zuerst brauchen wir ein bisschen Muscles. Wir fangen leicht an. Und jetzt gehört wahrscheinlich mich klicken und drücken, muss eben hin und her, muss man. Let's go. Ich nehme euch einmal mit und den Rest mache ich dann noch alleine, weil man muss immer bis auf etwa 40 gehen oder so. Oder man kann pro Tag. Body Muscle. Und ich mache es erstmal wirklich das Volle. Die nächsten paar Mal, einfach wenn ich Zeit habe, droppe ich rasch rein, tue ein paar Muskeln antrainieren und gehe dann wieder. Ich werde nie wirklich das Limit erreichen. Man könnte auch aufs Laufband und dort dann Stamina trainieren. Ja, jetzt sehen wir Muskeln. Finally. Jetzt sehen wir dann bald aus wie der Big Bear. Hey. So Crack-Leiche. Voll schlimm. Ändele, ändele, gib mir die Muskeln. Ja, das ist etwas von den mühsameren Sachen, die es da gibt. Aber eben, es wird gesagt, wir sollen so einen Muskel drauf tun. Aus dem Grund mache ich gerade das tägliche Limit heute. Und wenn wir dann zurückkommen, können wir die Mission sicher erledigen. Komm schon. Das letzte Mal bis 41 oder so können, glaube ich. Jetzt gesehen, ob das ein bisschen anders ist. Ah, ein bisschen mehr. So, Daily Limit, okay. Very nice. Puh. Yeah, man. Muscles. Ja, so muskulös sind wir noch nicht, aber wenn wir dann voll sind, sieht es wirklich geil aus. So trainiert. Also, sweet. Coming. Yeah, Gangster. Du hast Pistole, hä? Theoretisch könnte jetzt der auch abschiessen und dann hätte ich auch Pistole. Nein, it's not the case. I'll write it down in a second. I ain't gonna pencil whip you, fat sucker. Let me play first. Hey, what's up? What's up, man? Who winning? Who you think, huh? Me? That does it. That's game null and void, motherfuckers. So, what kind of guns we working with now? One time came through, raided the spot. We ain't got shit now. Well, what you gonna do if the ballers roll through? Throw shoes at them? Say, what happened to Emmett? Emmett? Shit, gangs these days got Macs, AKs, and all kind of stuff. Emmett, on the other hand, ain't got shit. Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us. Emmett, Seville Boulevard families. We ain't too close these days, but nonetheless, I'll take you to see him. Get ourselves strapped up. Come on, man. Nigga, shake him up again. So, wir müssen uns jetzt Schusswaffen besorgen. Und unsere einzige Quelle ist eben eine von der verfeindeten Strassen, der Emmett, ist so ein alter Gangster. Und wir hoffen, dass wir jetzt dort etwas bekommen, weil die anderen laufen mit AKs und allem möglichen rum. Bad blood leads to bad blood. If you read the book, that's the way of the world, baby. Yeah, but you know you gotta keep it real. I admire you, Carl. You're a leader, a visionary. Remember me when you get to the top. Give it a rest, Smoke. You full of shit. Okay, Emmett. Also alles so nicht First Class Equipment. You know what I'm saying? shot at me? What you kids want? Hey, Pops, hey, what's happening? Aren't you Beverly Johnson's boy? That's right. Right. Say, ain't you dead? No, Emmett, the other one, Carl. I'm sorry about Beverly. That's why we here, sir. We want to get the people who did it. Well, you come to the right place. Try anything you like, boy. Man, look at this old shit. Uralte Gans. Aber besser als gar nicht am Anfang. Die, little glass Baller fool! Wir haben zwar schon da andere. Uzi und so. Oh, Beverly be so proud of you, boy. Meinst du? Das ist so lustig. Ice cold! Shit, I'm the best there ever was. Ja. Was? While locked on can cycle. Was? Ich kann Ziel locken, aber ich weiß nicht wie. Yeah, that's real Grove Street style now. Whatever. Whatever. Es geht also. Cap your ass! And your ass! And your one too. You want some too? Ice cold, baby! I knew I was the chosen one! Oh, man. Check out Special Agent Big Smoke. So ist einfach genauer zum Ziel, oder? Da kann man hin und her rollen. Aber irgendwie, da kann man doch anvisieren. Also auf PC-Version hast du immer können anvisieren. Ich weiss jetzt nicht, wie das geht. Ah, oh, you're making me so proud of you. Geil, ist geil, wenn man so schiessen kann. Genau, Benzintank. Ist auch lässig. Oh. Damn, you're a killer, baby. Ice cold. But remember something. Real strength comes from within, my brother. Listen to the boy. Yeah, I guess liberty didn't soften you none, huh? Hey, look, let's split. Hey, I'll see you round, Emmett. I'm 100% behind you, boys. Sehr But schön. remember this, you didn't get them from me. And remember this, Emmett is the place for guns. All right, I've geil. always got high-quality merchandise, and I've been proudly serving the community for over 30 years. Crazy old fool. Hey, look, you drive, man. Ja, wenn du dein Geld so machst, gell. I seen newer cannons than this strap in the museum. Where we going? Man, I'm real tired, dude. Drop me off at my crib, baby. Alright. Bringen wir das Smoke schon heim. Dort können wir übrigens jetzt immer wieder Waffen holen, wenn wir brauchen. Natürlich nur Schusswaffen wie Pistolen. Aber eben, besser als gar nicht. What are you talking about? I'm talking about the choices all men face, brother. Vor allem, wenn man gefangen genommen wird oder so. Real, but other times there's no choice at all. At least you still talking shit. You ain't changed a bit. Who, me? No, never. Okay, see you later, Big Smoke. I see you around. Later, Smoke. Hello? Who's there? Speak. I thought you was representing. What? Ah, genau. Jetzt haben mich die Brüder noch zusammengeschissen, dass ich noch nicht grün angelegt bin. Wir machen das noch rasch und dann zeige ich euch wieder bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Aber eben, Kleider. Ich will eigentlich gar nicht zu viel kaufen. Ich tue einfach grüne Pulli, grüne Hosen und grüne Schuhe. Hey? Oh yeah. Voll cool. Schaut mal, was sie machen. Sie sind da bei alles am Provozieren. Ja, nehmt es raus. Huh? Hey, watch it, homie. Huh? That's mine. Come on, Ballas. Come on, Ballas. Hey, fool, you gonna back down soon? Hell yeah. Wo ist der anders geflüchtet? Sehr schön. Elende Ballas, wir zeigen denen, wer Grove Street ist. Welcome, sir. Welcome. Welcome, welcome. Yeah, that's cool. Oops. Sorry. So. Geld haben wir genug. Torso, ich will den Green Hoodie. Check. Buy it. Try on anything you want, sir. Dann will ich noch Militärhose. Die sehen besonders gefährlich aus. Green Jeans, nein, ich will Woodland Camo. Yeah man, represent. Alright. Und noch grüne Schuhe. Green Low Tops, ja, das ist geil. Finde ich eine schöne Farbe. Bye. Wollen wir noch ein Afrika-Kettchen? Hm. Oder Dog Tags. Na, wir kommen aus der Hood, straight from the Hood. Wir nehmen das Afrika-Kettchen. Ja, es ist halt eher vom Hood. Ja, komm, das nehmen wir. Geht mehr Sexappeal, gibt mehr Respekt, whatever. Gut, was brauchen wir noch? Watch. Yellow. Ich nehme sicher keine Pinke. Die sieht immer irgendwie Gold aus. $15, leck, ist das überteuert. Shades. Nein, wollen wir nicht. Augenklappen. Yeah. Ich kaufe mir Augenklappen. Ja, ich bin CJ der Pirat. Ja. Voll geil. Alle auf die 7 Meere. Ja. War mir ein Hut. Green Rag, Watch, Cap. Ein Leopard, Cowboy Hut. Natürlich pimpig. Nein, wir sind noch nicht pimpig, wir sind erst from the hood. Wir haben das noch nicht. Kommt dann später alles. Nope, that's cool. CJ from the hood. Und ja, ich gehe jetzt speichern. Wir sehen uns nächstes Mal wieder in meinem Haus. Bis dann. Peace.